share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha ku va ni mi rapela verse 2 ya risimu leri ni nga title ku wipe your tears. Eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe, a ni famba na Cody the vocalist, so ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 live sweswi. Va ku twisile ku vava va ku vangele ntshikelelo, ena wa ha hlayisekangi u deserve nsirhelelo. Ku va twisiwe ku vava swi nga ku endli ku vona nandzu, vutomi byo kala swiphiqo swi fana nsinya kala mhandzi. Ku va twisiwe ku vava u nga twi onga wu na nkoka, vutomi byi ya mahlweni u nga give up koka swilavo ya mahlweni u yimayima hayi ku tshama. Vunyama byi ta suka vutomi bya wena byi ta vangama, hambi vutomi byi ti ku nga vileli u ta hlula. Tindlela va nga pfali valala, xikwembu xi ta pfula. Ta kala ntshikelelo ta kuma leswi nga ku fanela, ta vona valali va vuya loko va vona swi ku fambela. Xiyimo xin'wana na xin'wana la misaveni xa hluleka, swi ngo teka nkarhi ka mina swi tiku ta tshunxeka. Mafundzu va nga bova lala ni ri ya ta chucheka, swi tele u nga swi endlaku ku u kota ku pfuneka. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi kusukisela emakumu kusukisela emasungulweni ku fika emakumu. A hi hlanganeni ka video leyi yi landzelaku. Inkomu mi nga rivali ku subscribe.